ti Masakbayan. Itagagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetayo itaalawas anapauluan. Ambisyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya, sika, umay agaram kanyak, Cirilo? Nagpuskol mo ten tarupam? Ha? Kwa, Jenny? Itapay laang, ibagakon kan ka, anabastad kan. Agraraman ka talaga niya. Pakabasulak ka di, no agayatakan ka. Wan, basol mo no apay nga agayat ka kanyak. Ngam awanan bibiyang ko no agayat ka kanyak. Basta timakunak, saan kan nga agsubsubli dito'y balay. Jenny, Adda ambisyon ko itibiyag. Ket saan mo ang maipaay dayta? ambisyon mo? Apay, adda ka di maitad mo kanyak, akinabak na. Ha, maitad mo ka di tinaranyag ang masakbayak. Jenny, Sikang agmulmula na ang iti kamote. Ha, agraraman ka talaga. Ala, pumanaw kan. Ket saan kan nga agsubsubli dito'y balay? Isumot lagayang may ka dito'y balay mi. Tanasair tirik nam. uwan nga rod. Pinainak ni Jenny. Pinagsasawanak iti kakasakit asao. Anya timbagana. Kunana, adyak ka no maipaayan iti naranyag ang masakbayan. Gaputag mulmulak lang iti kamote. Anya? Grabe mo ti pa nagsasauna. Kat iso kuma. Anya kuma ti kabibiyag na. Saan ka di anak urapay mo't lang nga padak? Ngumuray kasta ti pa nagsasauna kanyak. Sa anak lata amaawanan iti namnama. Ay ayatak lata. Ala addakan ka dayta. Saan ka mababalaw? Taay ayatummat ngamin. Kat mangnamnama ak. Ama ayat naktumat ni Jenny. Oy, Jenny, sumurot ka kada kami kininanang mo iti garden. Makiburas ka iti sweet face. Ay, jak kayat tatang. Jak kayat tingumisit. Kahit agkalugong ka matitipayab-yab, kan aglong sleeve ka. Uray pay, jak kayat ti agtrabaho iti garden. Makabannog. Ay, si kalaang ti kasta di taoy. Dagiti padam ababalasang ket adda trabaho da. Makipurdiya pay dagiti daduma, angem sika. Sadut ka anapeklan. Jak kayat ti agtrabaho iti garden tatang. Uray anya pay ti bagbagayo. Jak latta kayat. Agsapol ka nga rod iti panggedam. Addamat nalpas mo ako rusaw. Wento. Ala, inkayon iti garden. Panawan da kon dito'y balay. Agluto kanto nga rod iti pangrabyan Tapno inton sumangpet kami kininanang mao. Mangan kamin tulatan. Wen ka di. Agdalos ka dito'y balay Sana day talagtugtugaw ng agsilsilpon ti aramidam. Ala, agmerienda tapay bakay. Kaninta day to'y lining tak akamuti di parbangaon. Wen, lakay. Ay na. Mayat day to'y barako Ay, anya matanjay anak ta. Saan nga agsapol iti panggadan na? Idinto ta nakalpas mo't iti panagadal na. Awan siguro ti mangawat kan kuana Apay nga awan. Kat nakalpas mo't iti adal na. Kasjay ka di ti adadal na. Kaslawang panunot na. Jakman ammo no asino ti malaan na. Ay, sa anak akasta. Ad-adda asa nakakasta. Isu ajak amo no asino ti timawidan na iti ugale. Ay, nalabit abasol ko, lakay. Ngamen, sipod ubing ni Jenny. Yawat ko amin akasapulan na. Nga uray idiadan iti kolehyo. Ilablaba aklat ta. Isaganak ti kanan na. Kan ilutwak. Uray pay. Sursurwan na kumati agtrabaho Bakbakitanan. Dumteng tulat ta siguro ti aldaw ang makaamires. Kanon tupay?
Bakbakutanan. Ngam kaslaawan na saya ta panunot na. Hoy, Jenny! Itay pa'y ngay masidegakan ka diti parangan niyo. Ngam kasla dinak nadlaw ngay masidag. Oh, apay darna. Anya ka diti ibagam. Awan matkit di, ha? Nakita ka laang diti parangan niyo. Iso ngay nasitgan ka. Kasla da pang panunutom, ah. Sakat umisem-isem ka pa'y. Anya ti pagis-isem mamaya. Sakit. Nakalipstick ka. Nga uri adda ka la diti balayo. Wen, kayat ko ana pintasak itinal daw. Tapno adda makasirpat kanyak abak nang. Baknang! Kasta ti ambisyon ko darna. Ti makiasawa iti baknang tapno sa anak ton nga agrigat. Kat, saan kamot nga grigrigat dito'y balayo, ah? Kat no day talamang saksaklot iti dakulap mo ti araramidom. Ti kayat ko, maadda anak iti dakkel abalay. Tay adda ko check, ken adda katulong ko. Amin akayat ko kat mayawat kanya. Kat, asino ngay abak nang ti mga sawakin ka? Iso nga rod nga inaldaw nga agpapintasak. Tabarang adda lumabas abak nang dito'y paraangan mi, kat masirpat na. Ay, awan mo, Jenny. Hey, sabali ti panunot mo. Ala, urayam. Barang adda baknang ang makasirpat kan ka. Oh, si kamot gayam day tamasabat ko, Jenny. Sa dino tinagapwam. Awanan bibiyang mo. Itulod kan, aging gay balayo. Saan ka akasapulan? Kabailak ti agawid asisya. Ay, wun gayam. Oh, adoy. Adda na tang awit ko. Adoy, alamon. Imbagla pang ramanan nyo, itinatang amulak. Anya? Awata mo, Jenny. Kastoy ti maiparbeng iti daytoy anatang. Ne, apay nga nga impurwak mo matan tinatang. Kasta ti maiparbeng iti natang mo. Jenny, No kastoy ang masabat na iti dalan, nasaysaya at laangan nga aglisi ka. Kat di nakasarsarita, maawatam. nalabas ka mat, Jenny. Awan mo't dagas nga naramid ko kan ka. Awan nga paiso, ngam kagurgurak day ta panagrup-rupam. Ha, ditakan. Nalabas mo't ni Jenny. Nasakit ti panagsasauna. Dagiti natang empurwak na. Inak mo't lapidutan. Tasayang. Ape akas tatilangam asimang pat, serilo. Daliday ka, ah. Una na. Ngam, awan anyaman na daytoy. Anya ka diti pagliday, amaya. Napan ka lang iti garden, sa idisimbang pat ka, kastan tilangam. Kasla na pa ay iti balasang. Kaslakastan, nanang. Apay aya, pinaay na ka ni Veron. Sapay ni Veron ti talaga akayat ko aparakan ka. Nasingpot day jay abalasang. Ngam sayang, ta pinaay na kamot gayam. Saan nga iso tinang paay kanyak, nanang? Nulikot ni Jenny. Ni Jenny, tinapintas abalasang gitabangir a kalsada. Una nang. Ay, Jack magustuhan day jay abalasang. Suplada, kunamlan iso ti kapintasan diti barangay tayaw. Iso ti ay ayatak, nanang. Sirilo, nilaangan biron ti armam. Adayo anasaysaya at ti ugali na. Jack kayat ni Jenny aparakan ka. No iso ti asawaam. Ay, oray sa antan nga agam amaw. Laksiden na kun nga ina, kat laksiden kamatan nga anak, aglin naksidtan. Anya? Nana, nangyugak iti mais. Nalingta dayto yan. Naimas daytoy. Nay, nagimasin nga'y balasang ko. Ay, ipaboritok ti mais. Adtoy nana, para kada kayo. Ay, agyaman ako, nay. Ngam, ado daytoy Amangan mo't nula ko yu daytoy. Ay, malugi kayo lakit, day. Saan, nana? Para kada kayo dayta. Ramanan nyo
Ala, pagyamanak unay balasang kaw. Ni Cirilo, nana? Ayan na? Napan ijay garden. Kasta ka di? Agluto akto iti sidaan apang rabii, nana. Di kay agluton iti sidaan nyo. Umay kayon to ikan. Ay, nakababain pa yun balasang kaw. Agluto akto iti ginitaan nga aba. Ay, sos, nag-iimasan ngay no kasta. Nana, urayin nyo. Taumay kay to ikan. Melvin, kaano ka ang mga sawa? Apay akasta ti saludsod yo, papa. Mga sawa kan, iti kasta, agsardeng kan iti kina-playboy mo. Sandak man asingan, papa. Agrubrubuatak. Mapanak maki-birthday iti may sagayem ko. Agsapul kan iti asawa amijay, tapno mga sawa kan. Ni papa mat. Adan kan iti husto nga edad, iso ang mga sawa kan. Kan tapno agsardeng kan iti kina-playboy mo. Nay, itay kapay ladita sangot ti Sarmeng. Naglabasit pa'y dayta bibig mo, Jenny. Bay andak laeng nanang. Sakit nagkiting pa'y tapaldam. Agkasangay ti may sagayem ko. Katnasken ka no adumarayak. Ngamin, siyak ti kang runaan asa nga ili na. Win hanggang saan mo't anas kan anakiting tapaldam. Ingka agpantalon. Bay andak ka dinanang. Nagdagaang ita. Iso abay anak laeng nga agpalda iti nakiting. Saan nga rod makaayo? Makaay-ayo kadagiti mata ti lalaki, nanang. Na. Kaya't mo apagpistaan da ka dagiti lalaki abuy-buyaan. Okay lang. Sa nabali, tanapintasak man. Ay, ingkakit di agpantalon. Ay nananang panawan dakon dito eh. Taituloy ko ti ag-makeup. Saan dakon asingaan pa eh. Hello, miss. Nagpintas ka maten? Thank you. Oh my God, naman tayo. Mabaling ka di, timakam mo? Ay, nagtagaran. Yawawat na titakulap na. Pakialamano kanya. Mabalin ka di, makialamano kan ka? Sige. Naglamuyot mo ten dagiti dakulap mo? Inagkam titakulap ko. Anya tinagan mo? Jenny tinagan ko. Katsi ka, anya tinagan mo. Melvin. Gayam ko ti ang kasangay ni Sheila. Uray siya. Gayam ko mat ni Sheila. Oh, kasta ka di? Sige, ibatamon at idakulap ko, Melvin. Saan ko ngay batan? Aging nga umanugot ka iti kayat ko. Nga anya? Mabalinta ka diti ag-date. Ha? Kayat ka, Jenny. Melvin. Kayat ka nga i-date. Gaputan na pintas ka. Sige, umanugutak nga ag-date ta. No, kasta, kotsem day tinagpintas a kotse? Regalo kanyak ni Papa. Oh, no, kasta, baknang kayo? Uwe, agmay may saka anak. Isu asyak to ti agtawid iti amin asanikwa ni Papa. Ado ti sanikwayo? Adapay ranchumi Uy, kayat ko makita ti ranchuyo. Sa dino ti ayanday ta ranchuyo. Amangan numabalin nak nga ipasyari jay. No kayat mo, ijay ti papananta ita. O sige, ijay nga rod ti papananta. Oh, anya ti makunam dito'y ayanta. Nagmayat dito eh. Matanawagan ta dagiti baka. Magustuam ka di dito'y? Launay, Melvin. Agyaman nak inyagnak dito eh. Nagmayat. Jenny. Inarakop na.
Ang mga noda makakita ka data dito eh. Datalaan ti tao dito eh. Melvin, Mabalin ka dingagkan ka. sige. Melvin. Melvin, rabiin. Di na ka di tulod nga agawid. Saan? Masaduta kon ngagmaneho. Dito'y ka na maturog. Itulod kan tulangan inton bigat. Awan sa bali a pagturugan. Nudi dito'y silit ko. Anya? Alangan mo't nga ijay kwadrat ipagturugan. No ijay kusina, when ijay salas, mabalin. Ngam, amangan no adamang gundaway kan kay jay. Ado ti trabahador dito'y alalaki. No, kasta. Dito yak silit mo ang maturog. When? Sige. Di kagdanag. Itulod ka nga agawid inton bigat. Nagturugam idirabi Jenny. Apay nga itala asumangpet ka. Kan asino dyan nakakutse anang itulod kan ka. Boyfriend ko day jay, nanang. Bak nang day jay. Adaranchoda. Boyfriend mo? Wan? Ay, kamodyanan na. Nakasapulak matlaangan itibak nang. Kaano pa'y anaadaan ka iti boyfriend? Idi pa'y lang. Awan mo't nasasaom ka na kami kan ni tatang mo. Nasken ka di nga ibagak amin kada kayo ti mapaspasamak iti biyag ko, nanang. Katuan Kat, taga-ano dayjay a boyfriend mo? Di tabangir nga ili, nanang. Apay, kayat naka dagiti dadakkel na, kat nakurapay kalaang mo. Wan, nanang. Awan parikot iti ama ni Melvin. Kat ti inanangay. Awanin inana, nabayagan apimusay. Kamaudyanan na. Nakasara kakmatlangan itibak na. Darna, mabalin ka di ako yugan nak ijay rancho. Rancho? Wan, iti ayan ti boyfriend ko. Boyfriend mo? Wan, boyfriend ko. Kuyugan nak amapan ijay. Usaran ta ti motor mo. O sige, atgan ka. Tapno di mumot ko na. Di kagdanag. Gasolina ak ti motor mo. O sige, awan parikot iti dayta. Dito'y gayam ti ko nam arancho. Medyo adayo Isungarod ako nak nga usaran ta ti motor mo. Nagaduwa ba ka Bak nang ti boyfriend ko kung naktumatkan ka. Kat, ammo ka diti boyfriend mo nga data diti rancho da. Saan? Takayat ko as sorpresaan no addaman dito eh. Anya tira aramidan nyo dito yung rancho? Ha? Melvin? Tara na? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Ambisyon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.